Dobro večer. Amerika. Da mi otići u tu Ameriku. Obećana zemlja, Brajko, stara sigurno 2000 godina. Da. U njoj vlada demokratija. Demokratija. Znaš li šta je to? Ne znaš. Sram te bilo. To je vladavina naroda. Da i ja malo vladam. Amerika, zemlja velika. U toj Americi su ljudi pitomi ko bravi. Nisu ko ovi naši Ursuzi ode. Da mi je da odem u tu Ameriku i radim na baušter. Rekli su mi da mogu zaraditi i po $50 na sat. Čujem, tamo ima velikih zgrada. Puno onih McDonald'sa i Coca-Cola. I to džab. A ti znaš što ja volim Coca-Colu. Pozlatila mu se ko je napravi. Najviše bih voljela da živim u Kaliforniju ili Los Angeles. Jer tamo stalno sija sunce, a plažama šetaju samo lepojke u tangama kupećim i sa velikim sisama. Pamela, jao, majko mila. Mogao bih vikendom otići do Hollywooda da gledam glumice. To rade svi u Americi i jedu pitu sa višnjama i buter od kikirikija. Da mi je otići u tu Ameriku, obećanu zemlju. Ime rekap. Proleće se kroz pukotine jave i ostaješ u lupicama snoviđenja. Opstaješ. Često, dok prolazim tvojom ulicom, osjetim. Krovovi imaju oči. Zgrade pružaju trošne ruke. Tvoja je najupornija.